24 Ramchandraghat Assembly Constituency amchaio Tipra Mothani supporters twma wansa twma Tiprasa bebakno sikri sokro khlaijakha BJP ni themanang rok bai hinwi koktwma kasai phaikha. Abono thangwi naikha Tipra Mothani wngwi batai kwplai wngwi phainai MLA borok gwnang Ranjit Debbarma. Ang mane oi kodo omtwi bujak mani, bujak mani aborok bo naiya koi bujoni. এটা আর কোনো চিন্তা করে না। আমরা দুই ভাই না, আমরা পারি। হুমকি তুমকি এটা না কয়টা এখানে। Acha. Oro ta kiri rang tong le, aboro khna ka, gona. Norok tamo hwnwi ha, norok tamgwi Motilal ni nogo tamo norok bokhogwi bai manwi, tamo norok bokhogwi lai. Nono sabo sa ang hino, nono sabo sa. Oso somoi no goksa nang thama se nwng kuno ano phone khai hoya. Nwng ano bukhai wng bole, nono sabo sawi le nwng tabo ano nwng ate kok proshno khai ya bono. Ano Sopon bo. A somoi no ta hino. Nok sini. Nok sini. A somoi goksa wa. Nwng yoge, nwng tam kok le nang bukhano tini borok khai kuni ba nwng ero tam karone nang mona bo sungor ka. Tophano bano khinkir hor de hinwi. Bwswk o jodi swk manwi bo bokhok jaga Motilal nongni tam tam manwi bokhok lai ka. Harai ka mwnai ADC gurna khe thung ke. Chwng tini 80 Ramchandraghat, 24 Ramchandraghat kwbangma thaio miya kichu BJP ni mane samung sitra tangnai rok kwbangma kamio thangwi humki rikha, kwbangma nok rok swbaima jagao chwng tini visit khlaikha. Ang oro phaimani yagulo nukha kwbangma borokno oro no humki rikha. Aboni loge loge no ang SP rok bai kok saka, bises kore wanjwi je amchaio tongo, ani supporter rok tongo, Tipra Mothani supporter tongo, borokno no borok bisi humki rikha. Hingkhe ang loge loge no kisu mung bo collection khaikha, hingkhe SP bai kok salaikha. Hingkhe tini ni simi SP kok rikha je wngkha wngnai. Hingkhe jodi chwng saka, jodi omo sontras mwthai hingkhe chwng protirud ma khlainai. Ebong jodi obo protirud chwng gonotantrik bai bono protirud khainai andolon bo chwng chengnani suru ma khainai, o kokno bono clear khe sai rijak kha ta. Hingkhe ang kha khlaio, tini simi o amchaio jotono kwchang kwchang tongthun, jehetu chongmari phuru bo chi oro zero violence ebong chongmari paimani yagulo bo chwng oro zero violence khai tongnani bagwi chwng naio. Eko omono wngthun je elaka kwchang kwchang tongthun, jotono khoroksa tai khoroksa hamjakmani bisingtwi tongthun. Chongmari democratic parliamentary system o nirbachon wngnai, phainai, thanai, kintu chwng kami to yakar thangmalaiya, elaka to yakar thangmalaiya. Aboni bagwino elaka o santi khaino jotono tongthun, omono ang naio. Ebong Ramchandraghat ni ano jara oro chongwi rohornai, jara no vote rinai, riya, jotono no ang kha kaham yapharo, ebong jotoni bagwino ang kok sanai, jotono no ang nainai, bongni hamarini bagwi.